Biasanya di kebun tebu itu suka banyak burung kuntul. Ya. Burung puyuh? Kuntul. Kuntul itu 5 bersaudara, tanya dia dah. Nah, Kuntul 5 bersaudara, tanya. Pertama. kantal, Kantal anak pertama. kintil, Kuntil. kuntul, Kuntul. Empat. kentel, Kentel. Nah. jalak Bali. Yang kelima jalak Bali. Oke. Itu burung kuntul tuh. Ini mau bersaudara. Ada burung Ini mau kuntul. bersaudara. Ya. Saudara. Kental, kintil, kuntul nih yang Ah. kita omongin. Ya. Kentel, Ah, yang murai batu. kok enggak ke situ sih? Enggak ke situ. Kan Murai A batu. I U E O harusnya. Iya. Kental. Yang Enggak. kelima. Enggak. Nggak ada. Nggak ada.